Lupa dicocol YouTube-nya Palang Pintu Gentar. Take control. Tes 2 3 1 2 3 1 2. Just going to Dong, kata Om. Oh iya, kita di Mana suaranya? Mana suaranya? Gus Muhaimin! Gus Muhaimin! Gus Muhaimin! Kegiatan kita pagi hari ini yaitu mandat nelayan Indonesia. Makin mati. Buset. Tengah benten. Dembrang, dembrong, dembrang. Eh, tukang jamu anginnya kenceng. Orang kedondong di pinggir batu. Oh, ada tamu baru datang. Tolong dong Bang, bukain pintu. Lu kira gua pembantu lo main buka-bukain pintu? Aduh. Eh, gua nggak mau pakai lama, Bang. Kayu gelondongan, kayu cendana, jemur kuini di atas papan. Eh, ini rombongan dari mana lewat mana, kampung sini kudu yang sopan. Waduh, Bang makan sekutang di pasar Jumat. Mampir dulu ke Keramat Jati. Maksudnya? Saya datang sama Bapak Muhaimin dengan sekali hormat. Mohon sekiranya Abang terima dengan senang hati. Emang nanggung datang mari mau ngapain? Datang kemari Abang emang kagak dikasih tahu. Nah, gua dari siang di sini kagak dikasih tahu. Waduh, coba lu tanya dulu. Bang, Acaranya apaan, Be? Ah, ada begini, Mas. Oh, kampung Tenabang, kampung Seruni. Pulang 9 cari ikan teri. Maksudnya? Kalau bukan lantaran pelantikan ke gerbang tani, nggak bakalan nih Bapak Muhaimin yang udah ganteng. Oh, lantaran pertanyaan. Lantaran gerbang tani. Lu ngomong kagak bisa, jangan ngomong. Gua kita bisikin lu gede. Lu udah kagak bisa datang sendiri. Lah, Datang keroyokan. lah bagaimana gua? Eh, Bang, ikan betutuk mati tusuk dalam baik. Eh, ini palang pintu kagak ngizinin masuk kecuali begitu. Waduh, tidak penasaran datang kemari. Eh, Bang, tukang nyuci piring sama beresin tenda aja pakai sarang. Bang, dalam kali kudu buangnya udah masuk ke beres airnya. Ampun. Oh emang abang pengen begitu mau ditebas putih sampai syaratnya? Lu pengen tahu? Saya pengen tahu. Dari Kerawang ke Dukun Mata, jadi satu. Eh, pas aku lu terang-terang nih, jawara gua ada satu persatu. Oh jadi kudu berani kudu bongkar palang pintu. Nah, lu lihat nih, boneka santai. Bang, dikit aja dikit. Siapa yang mau masuk acara? Bapak Gus Muhaimin Iskandar. Oh, kita. Bang, lu kudu tahu namanya lawe, lu kudu tahu kali kemana. Maksudnya? Kalau anak pengen tahu lu gua jawara, eh gua boga dikit permainan musik. Waduh, Bang, kajian Bang main di empang kan cepat jangan abang matiin. Ngomong emang kapan cepet abang buktiin. Buktiin, Bang. Ayo, gua tahu. Bentar, maaf Bang, enak monyet. Yang judulnya Betawi Rempuk, kayak gitu. Aduh. Tuh. Cukup. Lama mau sebentar ibarat gocap gua. Nanya lu ngeluarin apa tadi? Jingkrik. Lu dari tadi ngomong masalah bayaran mulu. Masalah gambar-gambaran mulu. Lu di mari main di mari dibayar duit beneran main duit bohongan. Ya gambarnya beneran. Gitu. Buset, temen gua kasihan udah kecil ditamparin mainnya tangan doang. Oh, tangan doang. Tangan doang, gua marah. Jangan begini. Mainnya cukup pulang. Lu bayaran jangan dibagi. Oh, jadi abang palang dadanya? Lah yang iya kenapa lo? Mau abang palang dada, mau abang palang pintu, palang kereta ya patah-patahin. Maksud lo? Kalau abang motornya namanya Jawara, ini juara satu yang belum ada yang bisa kalahin. Buktiin Bang. Eh, musrik. Musik. Oh, udah nggak ada. Hey! Promo lu. Ayo, Udah boleh masuk belum? Mana lawan gua? Masak, aja lo. Maju sih. Baju dulu nih, begini. Baik ya, gua main sama lu kemarin gua takut kan. Kabut gua sama lu, PA. Emang asal bang tahu, kubur awal tempatnya angker. Nah, betul. Sekarang jadi tempat pemancingan. Maksudnya? Bang, kalau bawa jauh jangan orang cacingan. Gua bawa, lu ngomong dulu. Ini ada saweran, lu kagak lihat. Ya tenang juragan lagi ngodok. Oh, alhamdulillah, gua syukurilah kalau ada tambahin lah. Bang, Ya. lu dengerin bang. Ikan bawal ada di kali. Wah, ada lagi. Lu bisa beli ikan bawal. Jangan didapatkan dulu. Terus tadi gua kagak. Iya, bos, lu. Udah. Tawarin duit ada masuk. Ini masuk kamu. Ah, jatuh berapa? Bang jatuh. Bang jatuh. Cepetan. Jatuh Pak ya. Pasang lu. Lu bol. 4 kali 5 ya. Pelan aja. Hat, hat, hat. Nah. Hat, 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 hat. Jalan ada duit tahu aja, tahu aja. Tes tes. Hat, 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 hat. Kok, Dewan dapat foto ini. Kok. Mataku, mataku. Mundur dikit, mundur, buka, buka, buka dikit, buka, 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 buka. Bangun lagi dong. Bangun lagi, tenang aja. Tenang aja. Terbalik. Dan kocak beneran PA lu mau aja. Tawa. Jauh-jauh lu bawa jatuh. Enak banget lu. Tepuk tangan dong. Assalamualaikum. Tarian, tarian Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's